Nggak usah dikasih goyang-goyang. Ketong angin helikopter ya, lihat pohon.